Héilla manúic uggúa loi, héilla tábbe uggúa loi ere, Ataullah sábe hotá hoitó, nafak bórai diti né tui? Sópon uddá no dekís. Toi híyar baade ar hotá hoiyé de, giyatti refugee camp ottú hodún bicí gorib gonna manúic, bura bura manúic, ó hoda, bicí gorib manúic. Toi thíkalla ítaralla fet furer? Hítara kemerar muúntu ere interview diyé de no né? Tui kiyólla ítaralla niyác félaibi? Tui iín niyác kiyólla félodde, etodin baade iín ki, iín furan hotá hodún tui zinda kiyólla goródde? Iín goríyaré tor faida ki óibo de? Tui eto bosór hoçé gili, 5 bosór hoçé gili, tui zedún karguzari dór, tui 5 bosór hoçé gili? Tor niyotor mazé ki óiye de añára hoi fari. Aññí tore hoi na. Tui sóponot dekkós de ki hoi faros né? Tui de, tuáñra to uçé NUG governmentor din niki tabbe boinno híine, Mastor Muhibulláre de asé, acá di, Mastor Muhibulláye tuáñrar hotá loi ar elan gorí di félaiye. Añára 3 macor bútore zai farim decót. Añárattú ettefak ói giyói. Hín tuáñra no hoói de Mastor Muhibulláre. Tuñí elan gorí do. Koumor muúntu hóraf banot dua. Felain gorí ar tuáñra mari, toi Mastor Muhibullar zagan sóponot dehó tui kurusigan. Mastor Muhibullar kurusigan sóponot dehó de, héçe bútore ar hotá fúañti fúañti dehór malla, híyan ehón no hoóim né, fore hoóim. Ehón hoilé de asé guná óibo, híyan no hoóim mui. Mastor Muhibullar kurusir fúañti fúañti ar hotá sóponot dehó tui. Tui edún hotá, iín de asé furan hotá, Ataullah en goijjé, en goijjé, 9 Octoberor baade 2017 añára en goijjí. Tui tor abas de añára de zindigi mane fúnilam, NUG government loi ere zedin juan dito giyós, NUG government ore support goró, support goró, en hoiyé de hédin dekilam de, tore hédin fúnilam de. Yar age hoçé gili tui eto bosór? Tui refugee camp or maincólla endilla fet furer de tottí? Hé? Tui ki? Tui UN humanity giya niki? UN or de asé uggúa secretary niki tui? Naki giya Antonio Guterres or ham yián tore di félaiye? UN Human Rights Council or de asé, giya ziba Antonio Guterres asé, híbar ham tore diye niki? Tui añár héçe hóbor zano tuáñra, tuáñrattú ki ki sobut asé, añár héçe do, añár héçe do. Iín kiyólla hoódde tui, tui ki gorí faribi de? Tui uggúa NUG government or tabbe uggúa. Tui ki gorí faribi de? Tui ki gorí faribi de ekkena hoó na? Tor demakkán tottí thík nái, tor gaar uttor doingan tui no for, hoçé ar hotá hoçé hoór, isab uddó nái. Tui aziya Ataullah sáfor edún goloti folona zagat en goijjé, ó ar hotá hoilí, hoçé gór dhahaiti goijjé, suddo giya hon háji ki basamiya né ki uggúa hoilí. Hítar góror mazé de asé dhahaiti goijjé. Hín toré hoibolla hone guwó dóijje uçó. Ó sudir biyakkol, iín córiyote hoiyé né? Tui de eto córiyotor hotá hoilí eçé Kuranor ayat de foijjó de fúnilam. Hín toré hoibolla hone guwó dóijje. Hín de añára de zindigi no fúnilam, aijja no fúnilam tottí. Hon basamiyar góror mazé dhahaiti óiye de héçe itará dini bái accíl hoódde. Iín tor dóilla elómdare hoóde hotá né. Iín de dalal ókkole hoóde hotá. Tui dalal boinnodde né? Dalal boinnodde né, yián hoói ai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Endilla noiya fol uggúa aiccé honte hon óibo. Itar mamala iín hondilla óiye hoi faróni. Arekkán kilibot zaiyóre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itar mamala iín óilde, ite hoódde ARSA r maincólla bóle ita giyaiyo. Hoóde gura gura fuaindólla feto furer. Hoóde ARSA gura ARSA bekkúnore no. Hé no hoór abbara héçe. Hóde ítarar hóde baátti niye baiccé de híinoré zaito hoó, zar zagat taré. Hóde añára hóde noiya ham goríyum, tarare hóde añára koumot no golaiyum. Tui neile ki óilde de Rohingya koumor bútore tui de hone maros. Tor ami ze, tor kaáñr mazé ki leká asé saá. Tor kaáñr ki leká asé, Rohingya leká asé né, naki Bangali leká asé, naki Kammain leká asé, naki Rekain leká asé? Saá hoó asé? Tui Rohingya koumor, tui giyos goi de bout deri ni, tui Rohingya koumolla no de matis. Tui honnúa hísab loiya, 4 bosóror mazé ARSA ye ki goijjé, tui ki? Fura duniyaiye ARSA re terrorist no thora, tui uggúa aijja foñsa kutta uggúa honte aili? Mu fura bandor uggúa honte aili? ARSA re terrorist bagi party dhakódde tui. Ítarare añára Rohingya no mani, ítarare uggúa de asé bagi party buli mani. Héen hoiyé de ekkán kilibor mazé asé. Fura duniyaiye, fura duniyar veto power ola dec ókkole de ARSA re terrorist no hoó. Aijja tui terrorist hoile ARSA terrorist bonibo niki? Sudi nalaik biyakkolla. Guñça ARSA re hoóde no. Ene motolob óile bana Ataullah sáb ezzonore hoóde ri tui hotá iín. Ene? Hoóde baki ARSA asé de híinore hoóde no, guñça gini bekkúnore no hoóde, ziba guruf or mazé din din asé híinore hoóde. Baki ginore hoóde añí support o gorí. Taralla hoóde bicí feto furer. Ar de tará hoóde ARSA re thiañ diyé, híinolla hoóde bicí fet furer. Híinore añí hóran no hoiyum. Kiyá híinore kiyá hóran no hoór? ARSA re tuille hone? Ze tará thiañ diyé tará no ne? Fura Rohingya. Tui híinore kiyá hóran no hoói, tui híinor dil no báñgor de holla, pablikor dil no báñgor de, ar motto tui, tui kurusir kiyal goillí de, Kuroti nozor goille de sópon de hoódde. Muntí aiyóre de asé, koumor muntí aiyóre netagiri goríbolla. Óine? Hétolla de asé, tiañ diyé de híndore hóraf no hoódde. Ar baki gura gura fuaindóre hóraf no hoómor, ó dil rakí dua, itará support goríbolla re. ARSA hoóde íba uggúa hoóde bagi party bóle. Itará íba hondilla hoi faronne mamala. Honda asé uggúa dórmo mazé eto goríba nati, Mogor ne naki, Samma ne naki, Murung ne ki uggúa. Hé dur kiyal nai bái, en ekkán hotá, lekin hotágan fúinni. Endilla uggúa dórmo asé bóle, honó uggúa manúic tarár zati eriya, gasór ottí zodi foijjé de óile, gasór ottí foriyaré mori giyé gorí, tarár fuain ók, maa ók, baf ók, ze ók goi. Gasór ottí foijjé de óile, hítare bóle ki goré? Faijja thíyaye bóle mori giyé de héçe dua, lati mare, baijja, ure. Tui hoóde bicí beakkol, tolla hoóde añára no hadiyum, uggúa sukór faní uddá no niyalaiyum. Tui gasór dhéilattí báñgiyaré foijjé de, uggúa dhéila, uggúa báñgi diri, aró edún dhéila asé gasór mazé. Dhéila hétte ar uggúa kiyá no dóros, ar uggúa dhéila dóitti bóli tui foittí né, moriti né, tui bicí beakkol. Héen goi hítalla bóle maiyó no hañde, bafó no hañde, bái honíkka no hañde, hítalla hañdile ze hañde taré uddá baijja mari félaibo. Kiyólla gasór dhéilattí báñgi foijjé de, gasór ottí. Dhéila uggúa no báñgi, aró 20wa 50wa dhéila asé gas íbat. Hénti uggúa óile dóri no faronné, edún fata asé. Engorí berai surai dóri uggúa honó boitta siyon dhéila dóitti uddá tui héçe tái zai no faittí né. Engorí foriyaré moittí né. Sudir beakkol. Héen hoi bóle hítare mori giyé de héçe dóure. Biyar matá eré fiçe de hítare. Lekin ar uggúa manúic zodi fanír mure foriyaré moijjé de óile, foirot au doijjat au halot, hítalla bóle bicí hañde, faijja thíya boiyaré hañde. Kiyólla? Fanír mure foijjé, dóribolla kessú nái fanír mure. Fanír mure dóribolla gasó nái, dhéila nái, kessú nái. Faní hodin dóri no fare. Hétolla, hítalla bóle bicí fettur. Iyá ítara íba mamala ín loi to. Hodúnolla bóle ARSA, hodúnolla fet furer, ar hodúnolla bóle fet no furer. Ó dhéila asé de, zibá naki gujjali asé, híballa bóle fet no furer, ar hodún gura gura dhéilalla bóle fet furer. Eilla bekkúlla hotá asé duniyait. Te ARSAre naforot goille, ARSAre tiañ diyé de, honíkka 5 tiañ diyé de, hínoré naforot gora foribo tottí. Fura Arkanor zobinor mazé zedún Rohingya accíl, 25 Agostor age, hín bekkúlin ARSA. Sai uggúa koumoré no bóli hoito hoó, ar noóile refugee kempottí. Refugee kempor mazé asé de bái, zedún faraiyaré refugee kempot aiccé, Arkanor zobinottí. Hín bekkúlin ARSA, añí hoidde. Bekkúline sáñt diyé. Bekkúline sáñt diyaré goijjé de ham yián. Dúlonor fuaindór sáñt diyaré goijjé de, zubane ekrar gorí diyaré goijjé de. Hítara zodi ekrar no goittó, añára no goijjúm, héndilla enkilaf en hoitó bóli, ei Alekinor maincé kessú no gorí de aito asté gorí. Ítaralla mocora goijjé de, mocora modin fas óiye de, hétolla goijjé de. Tui yián hoi faros né? Tottú akol asé né eddúr? Refugee maincóre tui zaiyaré fusá loi sa. Sudir beakkol. Óiya no óiya hotá hodún hoi hoi aiyór de. Tor hínor mobá juab de óiya nai bóli taijjós falla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile híyar baade de military hoi fare de hotá hín tui kiyá hoi faros? Héla kiyá no hoós tóile koumoré? Héla kiyá elan gorí no dos? Tuáñra din sola gorór, hín military hóbor faiyé, tuáñra enkilab no goijjó. Héen hoiyaré mana kiyá no goros? Tui yó Rohingya no né? Tui yó Rohingya no né? Tui yó mana kiyá no goros? Ettú din baade tui uggúa furan noiya fol hontí aiyaré. Tottí aró furan fole bát no faiyaré giyé goi de. Hotá hín loiyaré, buijjó né? Hín hoití, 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 hoití gal tite, galor mazé masi añsai fora di lok forai. Héilla giyé goi de bicí asé. Tui aijja hín ki hé hotá hoiyaré ki? Añtir gat mazé façar ocúte ki óibo boro? Añtir gat façar ocúte kessú no óibo. Tor hé hotá loi Ataullah sábe ekkini gorí ferecan ódde no aníbo. Tor hotá hín Ataullah sábor héçe no foóñsibo. Te Ataullar foóñsai de hoidde, Ataullar héçe tor héndilla uggúa niron maincór hotá hín foóñsibo niki? Híba hé Ataullah buli taijjon ni? Tor dóilla maincór loi hotá no hoó Ataullaye. Ataullaye uor mikká hoó de hotá. Ziyán maga fore Allattí mage de. Hotá buijjón né? Allar hefazotor mazé roiyé de Ataullah sáb. Tor dóilla héndilla foñsa siyasot no Ataullar hín. Tor dóilla NUG government or tabbe no, military tabbe no. Tui military tabbe boniyaré NUG government or héçe giyós de. Híno hóbor asé añárattí. NUG government or héçe bála gorí hóbor foóñsaiyum añára. Tuáñra ziín niki NUG government loiyaré join óiyo, Rengunottí noiya hálotor mazé aiyaré hodúna, iín bekkúli military tabbe ókkola. Military re hotá añçódde tuáñra. NUG government e ki gorér no gorér, dinor ín din añçódde military re. Hín añárattú hóbor asé. NUG government or héçe kúb bála gorí foóñsaiyum añára hotá ín. Toi baade hóbor óibo. Tor ham tui gorór, military tabbe accíli zindigi bór, Rengunot accíli, ikká accíli, Mog Bormar fúañti zindigi gorór, hénti de asé uçé koumor holla besi faron no soón buli hoi, NUG government uggúa baindé de ki híkka zam maijjós, toi military tabbe boniyaré giyós, Toi tor ham tui gossó na, toré eçé ini ke faiye? Rohingyar hóbor honódin loili né, nam dóijjili né? Aijja Mastor Muhibullah mori giyé bar kala engori Rohingyar hóbor tuor. Mastor Muhibullah de asé giya katel tuor, eri osubida nai tuwa. Fura duniyai tuor, añí tuor, bekkúne tuor. Afsus, bekkúne fet furer, bekkúne to afsus lage. Te ARSA ale kinore engori fisaili kiya foijjós? Ó sudir munafek. Ar oinno ginde no hos. Oinno gine maribolla dóñk diyé de Saudi Arobotti. Uggwá Ismail da buli hoi, Ismail da maribolla dóñk diyé de, ó wala Mastor Muhibullah giya fuaindor, intondu saram banar de, gos saram banar buli hoi. Noiya fuainor de hín, refugee camp or mazé de dun noiya noiya fuainor. Eçé aibá baade inor saram dogai. Héng hoiyar de asé, inor saram diya foribo, héng hoiyar saram gorer de, ek gorotti 200, 300 tiañ lor buli hoi, ókko de asé, hotá nile de. Híyanor mazé hodúne motor dóngi diyé. Ó sudir biyakkol, híinore tu asé na. Saudi Arab mazé Ismail eggúa asé. Hotá buijjó né? Baade areggúa Háfez Solim asé. Saudi Arab ottú didon dahái diya. Baade Bangladecor mazé Saiful Arkani diba media. Híte asé. Baade aró honti honti motor dóngi diyé de bicí asé. Te híin de, eppúro de no tuor, tui de eto insaf tuor de manúic, eto dade fuan insaf goróiya manúic, híin de no tuor tui. Bana ARSA ale kinor fisaili foijjós de, totte ARSA ale ducmoni asé de yián zeto no faibo. Tui eçé kilifor mazé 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 hoós, añí hoó de ARSA ale kinolla hono ducmoni, hono uggwá party loi target gorí de no. Hoó de zin zin hoó de sobut asé, añár héçe foóñso tuáñra. Tui sobut loiti, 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 tui duniyai mazé nuare de dun sobut loileyo, tui kessú gorí no faribi. E zatti gorá forer híte goríbo, zeilla óiye héndilla óibo, Allar hókum zeilla asé héndilla. Ze zeddúr laimé héddur bidi zaiboi. Tui hono uggwá sorkar no, tui uggwá NUG government or tabbe, military tabbe, double tabbe tui. Tui hono UN security r hono council manúic no, hono kessúr manúic no tui. Tui uggwá ki? Háwar uore boinne de uggwá NUG government or tabbe, tui ki insaf dile di faribi de? Ar hoó de giya Mastor Muhibullar family loi hoó de añí wada gorir. Hé? Refugee camp or manúic loi hoó de añí wada gorir. Etodin hoçé geli refugee camp or maincór hóbor no loi. Etodin hoçé geli aijja 5 bosór mola, 25 August lóti aijja 2021 foijjonto, 2017 lóti 21 foijjonto. 5 bosór hoçé geli, hono tor abas uddá no fúnilam añára. Tui fet furani hare dahá de aijja. Iín dahái ar koumor dil loi faribi buli saijjó né tui? Hé? Iín fet furani dahái koumor dilor bútore gorí faribi? Ó Rohingya koum ókkol, cúndor gorí sini lo, ei Abdur Rashid Kodi ibáre, ziba NUG government or boro tabbe boinne. Ei itar loi solla gorí ar eri, itara solla di ar eri Mastor Muhibullar re hotá uán hoó baiye de, honnán hoi fare né? Ó, añára 2-3 mac bade zai fariyum, añára NUG government loi are ettefak ói giyé goi, hagos sonna ói giyé goi, en hoilde, ei itara cíña di are gora baiye de eri. Toi Mastor Muhibullar katelor gujjalir horot de iniri, ei Rashid Toshid hoó de goru Rashid ina. Inore dóri ar sesile bekkún nelibo hotá ya. Sudin nalayek ókkol, aijja de asé eçé koumor holla besi, eçé de asé koumor loi gom kuwalai taiccó de, fet furani dahó de, hañdi dahó de, hé? Almuhim, eddur ma hótom gorí rai. Iín ze báiye tuilló, híbare hoó zadde mor bái, meherbani gorí Mastor Abdur Rashid, goru Abdur Rashid ziba hoó híbar héçe fafán gorí foóñsai do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.